Ta esta pa siempre prioridad del oficina del administrador del ciudad para este año el asunto de tráfico na pueblo. Según con el administrador del ciudad, Apple Go, el continúa sila busca maga solusyon con este problema este año. Conforme estar, ta continúa pa según sila implementa maga experimental scheme de tráfico como el pick and go. Uno este del magatamira sila solusyon na problema de tráfico na centro del pueblo. Puera con este, mucho pa según sila ta considera otro maga solusyon na problema de tráfico, pero ay implementa según sila con este hinay-hinay. Still the priorities, of course, we assist in the implementation of the traffic code. So the traffic, as you know, is one issue that has to be resolved. So hopefully the traffic plan will soon be in place. Ta cree también si Go que hay más afloja el tráfico na centro del pueblo si hindi mas ay hace parking area del mga motorsiklo y otro vehículo, mayoría del mga kalye na centro del pueblo. En connection con este, habla si Go, kay ta esta ahora bajo na negosasyon el di ila plano para kumpra un privado lote na centro para hacer un parking area. Limitaw lang el informasyon niya dale si Go sobre con este asunto, siendo ta esta pa este pendiente. Apple? Good question. It's a work in progress, but really we need more private properties to be used as parking. Our objective is to decongest the road, so off-site parkings, off-site terminals, priority gayon. Con optimismo si Go que puede el su oficina realizar con el magaplano para aliviar con el tráfico na pueblo dentro de este año, más que falta el diila personajes. Asegun con Go, tiene lang total de 35 traffic enforcers bajo na di su oficina. Na 35, 30 lang de este el taman field, siendo el 5 taas se magatrabaho de oficina. Marifita Tamayo, Dateline Zamboanga.